Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Swin JSK, tadwilt Asawaḍ Yalli, tadwilt tajmaɛt n JSK, tajmaɛt n tmurt n Leqbayel, tajmaɛt n wid iḥemmlen tarbaɛt n ddabex uḍar, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ yid-wen ass-agi diɣenni, akken nwulef ɣef 9 n yiḍ d asawen, akken ad d-nawi kra n yisallen icudden ar terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, akked diɣenni wayen d-iḍerrun dakini di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, di imekwan nniḍen anda ttidiren ladɣa Leqbayel-nneɣ, aytmaten-nneɣ, anda ma llan. Ttsellimeɣ fell-awen merra, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ma tekkam-d yid-neɣ, ma twalam-d la vidéo-yakini, donc akka tettwalim tadwilt n les supporters i d-yettilin di Kabylie News Télévision, di ttawil n YouTube. Donc wen-iniɣ s lferḥ d ameqqran, d-qqimeɣ yid-wen akkagi, bac ad d-nawi ɣef wacu, d acu i d-yellan d amaynut ass-akini, wass n 23 cutamber 2019, donc ass-agi n wass n letnin, daki srid seg Tizi Wezzu, 23 septembre 2019, ad wen-iniɣ mreḥba yis-wen. S wacu i ara d-nebdu? Ad d-nini kan akken d-twalam di le titre, nniɣ-awen tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK attan sur plusieurs fronts, ama di les médias, ama d leqdic sur le terrain. Akken d-nwala, llant timahat tlufa i nezgel, ur tent-neẓra ara. Meɛna kan neẓra belli la JSK tettheggi i temlilit-ines uzekka, tamlilit ara d-yilin daki deg unnar umenzu n Nuvember, tamdint n Tizi Wezzu, gar-as akk d terbaɛt n CRB, CR Belouizdad, imi qqaren Belcourt zik. Donc voilà, nexdem-awen-id la photo i d-ismektan amek imi ilindi zeɛfen kra n les supporters n CRB, ami ssawḍen rẓan akk la tribune, mačči akkit, rẓan aṭas ikersiyen i yeqqimen, i d-asen-fkan amkan bac ad qqimen. Donc nexdem-d bac ad d-nesmekti, ncallah ur d-yettuɣal ara, ttuɣalent ara tegnatin am tidak-nni, anda ma yella yiwen ur yerbiḥ ara, ad irẓ ayla medden, ur ilaq ara. Donc azekka ad d-tili temlilit gar la JSK akked CRB ɣef ssetta i rebɛa tmeddit, neɣ 17h45, daki deg unnar umenzu n Nuvember, anda yiwet temlilit, anda les arbitres i d-désignin bac ad selḥun timlilit-akini, d Mass Gamuḥ Tamrabeṭ Bouima, le quatrième arbitre, Amraoui, voilà, donc d wakini i d aɣbel amezwaru i tettqabal akka tura ass-akini la JSK, neɣ la priorité n wass-akini, n wussan-akini, d timlilit-akini contre CRB, ay axaṭer win ara tt-irebḥen, d netta ara d-yesseknen iman-is, ara iheggin iman-is i la suite, le championnat, imi aseggas-agi la JSK teḍmeɛ imahat ad tawi yiwen le titre, ama championnat, ama d la coupe, u diɣenni ad telḥu mebɛid di la Ligue des champions africains, akken teẓram di taggara n waggur-agi n cutamber, ad d-tili temlilit di Conakry, timlilit tuɣalin n la JSK akked Horoya de Conakry, di Conakry, deg unnar n 28 septembre, deg unnar iwumi qqaren annar 28 septembre, anda JSK tesɛa sin yiswiyen, thegga-ten bac ad tqabel timlilit-akini. Neḍmeɛ dihina ad tkemmel ar zdat, ad d-tawi iswi nniḍen neɣ sin bac ad tkalifyi mebla mebla ccedda. Ad wen-iniɣ kan, inwet-iyi-d ma twalam ṣṣut ur d-yetteffeɣ ara akken iwata, bac akken ad t-nqeɛɛed di tura. Mulac, ad nkemmel. Ttwaliɣ llan wid i d-ikecmen yid-neɣ, ttwaliɣ Qasi, Myriam, Murad, ttwaliɣ LH, ur neẓra wid LH, l'Avion Rose diɣenni, l'Avion Rose ur ẓran iwa, Ḥsen, Yasa, voilà. Qasi yenna-yaɣ-id 5 sur 5, le son ileḥḥu akken iwata. Eh ben, tant mieux, yella Gujil diɣen, Mḥend, Faṭima, d wiyaḍ nniḍen, atna tkeččmem-d, aql-aken tessawḍem 37, 40, tettruḥum, ttuɣalen. Mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-akini, xas yeɛni la connexion ur thenna ara la connexion ass-akini. Donc, neḍmeɛ ad tqeɛɛed akka ciṭuḥ, bac même les images nebɣa ad awen-tent-id-nesɛeddi s ttawil-akini, un peu, système D d-nhegga, ad d-twalim les images akken iwata. Donc, aɣbel amezwaru ihi d CRB, aɣbel wis sin imahat d timlilit ara d-yilin di Conakry, akka t-id-nniɣ, Horoya de Conakry, ara d-yili ass n 29 cutamber akini zdat-neɣ. Donc, nettmenni diɣenni, donc la JSK ad taẓ ar zdat, ad tkalifyi, voilà, wagi d aɣbel wis sin. Ayen diɣenni icudden leqdicat ussan akini la JSK, d les abonnements. Txebber-d la JSK belli les abonnements relancen, anda yezmer yiwen ad yexdem la carte d'abonnement, bac mi ara d-iruḥ ɣer stade ad yekcem kan s la carte d'abonnement-nni, mebla ma ixeddem mkul ddurt, neɣ mkul mi ara d-tili temlilit dagi n JSK, ad iruḥ ad imdegger, ad iréserver, bac ad yekcem, bac ad yuqem. Donc, ad yexdem la carte, ad yekcem normal. Llant tlata leṣnaf n les cartes, tin la tribune officielle teswa 10 melyan, 10 melyan pour la saison, donc, ad s-nini 15 temliliyin. Ma yella, par exemple, iwala kan 10 temliliyin i d-yeḍran deg useggas-akini, yezmer aseggas nniḍen ad s-id-gurint temliliyin nniḍen, ad yekcem s la carte-nni. Tella diɣenni la catégorie tis snat, d tin n 30 melyan, 30 melyan n useggas merra, u donc la tribune d'honneur i s-qqaren, ma d taneggarut, les gradins, donc les gradins anda 600 000, 600 000 useggas, lmeɛna-s 50 000 i ccher, 50 000 i temlilit, surtout. Donc, wagi trelansi-t la direction tamhart, la JSK, tessufeɣ-d ulɣu, un communiqué, anda d-tenna yezmer yiwen ad iruḥ ad yabuni, donc, acu ara yexdem, ad yawi la photo yid-s, u ad iruḥ ad ixelleṣ di la banque n la BDL, fkan-d numru n ɣur ara txellṣem dinna di la BDL, u mbeɛd s le reçu-nni ad terzum ɣer uxxam unṣib n la JSK, siège officiel n la JSK i d-yezgan deg umkan imi qqaren Fer à Cheval, dagi di temdint n Tizi Uzzu, rrif les 12, akken qqaren, rrif la Nouvelle Ville, anda tzemrem ad txedmem dossier-nwen, u mbeɛd dinna ad wen-id-fken une carte, une carte i s ara tkecmem ɣer le stade mebla iɛekkiren, mebla amdegger. Voilà, donc, balak ma nebɣa kan ad d-nini i uzekka, tger-d yiwen n communiqué diɣenni tnemhalt la JSK, i d-tenna belli wid ixeddmen imeɣnasen neɣ ineɣmasen, les journalistes, ils sont priés ad ceyyɛen s ttawil n internet un ordre de mission, la carte de presse, ur neẓra ara tura est-ce que amek ad tt-nceggeɛ, est-ce que ad tt-id-neskani, ad tt-nceggeɛ, la carte de presse, akked numéro n téléphone, ad ceyyɛen ɣer yiwet l'adresse fkan-tt-id dihin deg winnat la JSK, anda syinna, bac mi ara awḍen ar dihin deg unnar umenzu n novembre, ad kecmen bla ccedda. Ad d-smektiɣ kan timlilit-nni iɛeddan contre Huraya, Nenneɛtab aṭas, nenneɛtab aṭas, ilaq la JSK ad tjiri mliḥ tamsalt-akini n les journalistes, axaṭer ma la ttemdeggarem wway gar-asen, diɣenni ad ttxaṣṣan les gilets de presse, est-ce que ttxaṣṣan dɣa, est-ce que ttawin-ten kan ḥaca ṣḥab la presse neɣ ttawin-ten wiyiḍ, ilaq ad xeẓren mliḥ tamsalt-akini, c'est très important. Nekkini personnellement, mbeɛd, imi ara twaliḍ akkenni, ad tfecleḍ bac ad terzuḍ, bac ad txedmeḍ lxedma-k. C'est malheureux. Ilaq la JSK, il y va de sa crédibilité, ma tebɣa ad texdem d la presse akken iwata, ilaq ad tbeddel ar temsalt-akini, ilaq ad tessehel tilufa i la presse bac ad xedmen lxedma-nsen bla ccedda, bla lmacqa, d'autant plus drus yid-sen, yernu ils sont disciplinés, ḥaca ticki les gilets, parce que ẓran ttxaṣṣan, ma ulac les gilets ur tkeččmeḍ ara, ur ttaǧǧan ara ad tkecmeḍ, donc amek ara yexdem bnadem? Donc ilaq tamsalt-akini ad tt-frun, d ayen ḍemɛeɣ deg-sen, les journalistes, ils feront leur travail normalement, de façon professionnelle, xas yeɛni ul-nsen yiwid nutni yettmil ɣer la JSK, c'est pas la peine ad t-neffer, ur nezmir ara ad t-neffer. Nebɣa ad terbeḥ la JSK, mais sur le rectangle vert, u nesupporti-tt sur le rectangle vert. Ma yella usefsed nniḍen ur t-nqebbel ara, ama d la JSK, ama d abɛaḍ nniḍen, ilaq ad t-id-nini. Ayen ixeṣren, ilaq ad t-id-nini bac ad ibeddel, bac ur ttilin ara leḥwayeǧ n diri. Nuɣal diɣenni, ma tebɣam, ɣef wawal i d-yewwi Mass Ɛibud Milud di tedwilt 100% foot di la chaîne El Heddaf. Donc, anda Mass Ɛibud yerra-d i wid yettqejjimen deg-s, i d-yeqqaren leḥwayeǧ ur ṣeḥḥan ara, ɛla ḥsab-is, yenna-yak wikini i yettqejjimen akkagi, ma yella kra yettalsen, yeɛni, ifi bɣan ad s-sbibben, ad d-fken les preuves, ad tent-id-awin, ad tent-nwali, yenna-yak 5 dqayeq mbeɛd ad ruḥeɣ, ma ulac, yenna-yak nekkini axxam-agi n JSK, d nekk i yettɛassan fell-as, je suis le gardien du temple, akka i t-id-yenna s tefransist. Voilà, u diɣenni imferrǧen n la JSK ḥemmlen Mass Ɛibud, imi d aḥeqqi, u diɣenni ihedder taqbaylit, mačči taqbaylit dans le sens de la langue, ihedder taqbaylit n tirugza. Voilà, d acu i nettmenni, bien sûr, ad ssefsin fell-as wiki i d-issuffuɣen les rumeurs ɣef Mass Ɛibud, ad t-hennin, ad t-hennin, d bnadem i ixeddmen s wul-is, yettɛawan la JSK, yettɛawan s l'image-ines, déjà l'image-ines yettwassen di Lezzayer, donc ilaq ad ḥebsen leḥwayeǧ-akini, am netta am wiyaḍ nniḍen, win yettalsen kra i wayeḍ, ad t-yeɛnu kan d netta direct, mebla ma yettqejjim neɣ ad yettcemmit deg wiyaḍ. Ilaq kul yiwen ad iḥaseb iman-is, ad iẓer amek ara yuqem, amek ara yelḥu tirugza, tini d taqbaylit. Voilà, donc d wikini i bɣiɣ ad d-awiɣ. Ass-agi kan yebda le championnat, donc Lmuludya n Lezzayer terbeḥ contre Lmuludya n Wehran di Wehran, 3 yiswiyen ɣer 2. Ass-akini, Nnehd Naṣer Ḥusendi terbeḥ Sṭif 4 yiswiyen ɣer 3. Bdant les attaques, bdant ttɛanadent JSK, ttawint-d les buts. C'est beau, imi ara teẓreḍ akka un match deg-s sebɛa les buts, c'est un très beau match. Akken yebɣu yili, c'est un très beau match, imi ara twaliḍ akkagi, donc Nnehd terbeḥ 4 yiswiyen contre 3, zdat n Sṭif, l'Entente de Sétif. D acu ara wen-id-iniɣ, les matchs i d-itteddun akkit i tilɣuɣa ara yettwalɛben azekka, imi ahat ad d-nini, tamezwarut tella NC Magra contre Constantine, ad d-tili Paradou AC contre l'ASSO Chlef, JSK contre CRB, Bordj Bou Arreridj contre Ɛin Mlila, akked Biskra contre Belɛebbas. Voilà, d wikini i d les matchs i d-yettwaheggan i uzekka, ɛla ḥsab ahil i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel di le site-ines. D acu nniḍen i nebɣa ad d-nawi, imi ahat ad d-nuɣal ɣef wawal i d-yewwi Mass uɣlif ilemẓiyen d waddal, Mass Salim Raouf Bernawi, i d-yewwin di la chaîne 3, i d-yewwin ɣef tuɣalin tkebbaniyin tiɣelnawin neɣ les sociétés nationales bac ad beddent neɣ ad ilint d leɛnaya n les clubs de Ligue 1, donc yenna-d akka 15 n yum, imahat ad ɛeddint seddaw leɛnayat n tkebbaniyin timeqqranin i tesɛa ddewla. Gar-asent ula d la JSK, ffɣen-d yismawen n kra n tkebbaniyin ara ibedden ɣer les équipes-agi, ma tebɣam ad wen-t-id-fkeɣ. Le Sṭif ad tili seddaw leɛnaya n JK, Nnehda ad tili seddaw leɛnaya n Saidal, l'USMA ad tili seddaw leɛnaya n Sonelgaz, waqila yettwastenya le contrat ass-akini, CAP Bordj Bou Arreridj ad tili seddaw leɛnaya n Naftal, Lmuludya Wehran ad tili seddaw leɛnaya n Manel, JSK ad tili seddaw leɛnaya n Cosider, Ɛin Mlila ad tili seddaw leɛnaya n Devendis, Cclef, Aṣu Cclef ad tili seddaw leɛnaya d'une société énergétique i k-nnan, anti d la société énergétique, nekkni nenna-yas imahat ad tili d Sonatrach, akka am Lmuludya Lezzayer, akka teẓram Lmuludya Lezzayer, déjà t'engagé, attan seddaw leɛnaya, attan d nettat i d leɛnaya n Muludya Lezzayer, Sonatrach, donc d tinna i ibedden ɣer Lmuludya Lezzayer. Ma d NC Magra, tili d yiwet tkebbanit tfellaḥt ara ibedden, ara yilin d leɛnaya-ines, donc voilà, d wikini. Donc la grande question, nekkni dakini JSK, amek i tettwalim tamsalt-akini? Ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini, siwlet-d, wa ad d-ikim deg winnat-akini, di le débat-akini, d acu ara d-yawi, est-ce que ad d-yawi kra i la JSK, est-ce que ur d-yettawi ara, d acu ara yuɣal le projet n Mellal ma tekcem-d tkebbanit tameqqrant n ddewla, d acu d-mazal, est-ce que ad intégrin le projet n Mellal di le projet ara d-tawi tkebbanit-akini, est-ce que d le projet n Mellal ara ikemmlen, est-ce que d projet nniḍen ara d-yeffɣen, est-ce que ayakini yezmer ad d-yili, amek ara d-yili? Donc tzemrem ad d-tawim ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, dɣa akka tura ad nefteḥ le micro, micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, atan umikru yefteḥ. Alu, alu, amezwar i d-issawalen. Alu. Muḥemmed. Azul, lɛeslama. D Arezqi si Lezzayer. Arezqi di Lezzayer, lɛeslama-k a Arezqi, ça va? Ça va, alhamdulillah. Je sais pas si tu as reçu mon message. Walaɣ-t, walaɣ-t, walaɣ-t ay Arezqi, walaɣ-t. Voilà, très bien. Tenniḍ tewwḍeḍ-d iḍelli en retard cwiya, donc voilà. Exact. Maɛlic, lɛeslama-k. Il n'y a pas de problème, là, c'est bon. Donc, bon, je voudrais bien intervenir sur le sujet qui est... Oui, oui. Mais si tu permets, parce que la dernière fois, nehḍer-d ɣef le fait que le TRB était la bête noire, il n'y avait pas beaucoup de monde. J'aimerais bien que les gens de la Uɣal-d fell-as, uɣal-d fell-as, il n'y a pas de problème. Uɣal-d, awi-d ayen tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ, awi-t-id. Très, très bien. Juste, donc, akken d-nniɣ umanan iɛeddan, 3 jours de ça, belli lɣaci ǧeɛlen belli CRB la bête noire n JSK. Oui. Yaxi nehḍer belli waki d lekdubat, ulac waki neḥseb, yeɛni, llan ugad i iɣelṭen, ur ẓran ara. Oui. Akka d-qqaren, donc ḥesben d tidet, netta d lekdeb. Waki akk-nni ulac, ulac sseḥ fell-i. D'ailleurs, nniɣ-ak, la JSK n'a pas de bête noire. J'ai tous les résultats de toutes les autres équipes. Semmeḥ-iyi kan, ay Arezqi, ay Arezqi, semmeḥ-iyi kan dqiqa kan, dqiqa, ha? Yella wi ɣ-d-yessawalen, la ligne nniḍen, ad s-iniɣ ad yerju. Ad s-iniɣ ad yerju. Azul, anwa i ɣ-d-yessawalen? Oui, azul a Dda Muḥ, c'est Fouad de Lyon. Lɛeslama-k. Aql-aɣ en ligne avec Arezqi di Lezzayer, soit tɛiwdeḍ, soit tpassiontiḍ. Il y a pas de souci, je vais patienter, il y a pas de Voilà, vous patientez, ad ifak ad nɛeddi ɣur-k. Akka? Il y a pas de problème, il y a pas de souci. Très bien. Qqim en ligne, voilà. Kemmel ay Arezqi awal-ik. Donc, nniɣ-ak, lɣaci ǧǧan belli CRB-agi d la bête noire n JSK, netta ma kac menha yakk lli. Ula JSK n'a pas de bête noire. U yernu nemsefham d acu d lmeɛna-s n bête noire-agi. Bête noire-agi meḥsub l'équipe-nni, ur la tesɣelbeḍ ara yakk lli, neɣ ad tesɣelbeḍ xeṭra fi zzman, meḥsub ma tleɛbeḍ 10 matchs, ad k-ɣelben tmanya, neɣ. Wagi d la bête noire. Wagi ma kac menha yakk lli. C'est, alors, pour résumer très rapidement, nniɣ-ak asma akken belli leɛben 96 matchs di championnat. Akked CRB, hein, la JSK teɣleb 37 matchs. U CRB teɣleb 36 matchs. Donc, nekkni d nitni ɣelben kter. Oui, oui. Il y a un match en plus, terbeḥ un match en plus. Absolument. Il y a 23 matchs nuls. Non, 23 matchs nuls. Nekkni nmarka 100 buts, nitni markan 97 buts. Donc, je ne vois pas si d-baɛten, si d-jebden, si d-xelqen la bête noire-agi. Non, par rapport nutni, balak ur xezzren ara la statistique générale. Xezzren iseggasen ineggura, iseggasen ineggura, JSK i ixesren aṭas ula CRB. Ah oui, mais ça, c'est des périodes, voilà. Il y a des périodes, il y a 10 snin, Voilà, voilà. C'est une période difficile i tɛedda la JSK, donc, voilà. Oui, mais il y a des périodes aussi, et la JSK teɣleb-iten pendant 10 snin. Enfin, donc, c'est juste pour apporter cette information i lɣaci, yernu ça, c'est valable pour toutes les équipes. L'USMA, CRB, Nnehd, l'Entente, l'MCO. Yakk akk nɣelb-iten akk kter. La JSK a battu tout le monde akter. Absolument. Oui, oui. Voilà. Donc, on clôt ce Voilà. Tura nɛeddi ɣef waki les entreprises, akini, les entreprises, le retour des entreprises publiques, d acu i tettwaliḍ deg-s? Très bien. Oui. Nekkini, tu te rappelles, il y a déjà eu, en 1977, il y a eu déjà la réforme sportive en Algérie. Voilà. D'ailleurs, il y avait, c'est juste après le match JSK Ennahda en finale. Oui. Le 5 juillet, Boumediene de l'époque, président de l'époque, avait entendu des vertes et des pas mûres. Oui, oui. Et c'est cette politique qu'il avait donc décidé d'enlever les noms des clubs et de réformer soi-disant le Imir i s-semman JET, imir i s-semman Jamɛiyat Électronique Tizi Ouzou. Voilà. Oui, oui. Parce que qbel akkenni, ils ont essayé, ils ont trouvé des noms akkenni bizarres, que les Jamɛiyat Lkawakib. Akka. Il y a même une équipe, il y a même quelque chose de vraiment ridicule. Isem-is Burǧ Mlayen, tu te rappelles amek i s-semman? Semman-as Jamɛiyat Sakakin Burǧ Mlayen. Alors, l'association des couteaux de Burǧ Mlayen, tu t'imagines le ridicule. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Akka. Mačči d bnadem, yeɛni, ma t-yeffeɣ leɛqel, ma il n'a pas des idées claires. Voilà. Mačči d ayen yelhan i yexdem. Il fait des erreurs comme ça. L'association des couteaux de Burǧ Mlayen, c'est terrible. L'association des étoiles filantes, JSK, la jeunesse des étoiles filantes. Absolument. المهم, donc, voilà un peu dans quel cadre, dans quelle ambiance i xedmen akken la réforme-nni. Mais enfin, elle avait apporté quelques bénéfices. Il faut le reconnaître. Oui. Xaṭer il y avait les associations communales, sportives, association sportive communale, ASC, ou ASP, association sportive de performance. Oui, oui. C'est comme ça. Oui, oui. Et donc, effectivement, ils ont rattaché tous les clubs à des entreprises nationales. Et si tu veux, les joueurs étaient assurés, ils étaient, يعني, pris en charge, et cetera. Ça a donné des fruits. En tout cas, ça, nehni bnant f JSK, au contraire, lweqt-nni i texdem Djat, lweqt-nni dɣa Jumbo Jet. Jumbo Jet, lweqt-nni dɣa, d'ailleurs, terbeḥ beaucoup de matchs. Absolument. Et c'est excellent. Absolument. Umbeɛd, à un moment donné, nehni 88, ça, ils ont abandonné la réforme. Oui, oui. Ils ont redonné les clubs au privé, يعني, comme avant, les associations de sport. I tura ay Arezqi, tura ay Arezqi, ma yella d-uɣal, amek? Moi, je voulais juste faire un petit historique, un bref historique. Eh, vas-y. De toutes les façons, ok, je te compris. Donc, tura, ça dépend aussi. On ne connaît pas le texte, on ne connaît pas nniya-nsen, on ne sait pas ce qu'ils veulent, on ne sait pas qu'est-ce qu'ils nous mijotent. C'est-à-dire, bac akken thedreḍ f lḥaǧa, Mohamed, ilaq ad tissineḍ d acu ad thedreḍ. Nekkni tura ur neẓri ara d acu, akkenni, akka kečč tezgiḍ teqqareḍ, di leɛnaya n wahi, di leɛnaya n wahi. Qu'est-ce que ça veut dire di leɛnaya n wahi? Est-ce que c'est un sponsoring? Est-ce que d nehni ara yawin le club? D acu bɣan? Ur neẓri ara d acu bɣan. Oui, oui. Moi, je ne peux pas me prononcer si je ne connais pas le fond des choses. C'est-à-dire, d acu bɣan lɣaci? Est-ce que bɣan ad mḥun akk les clubs privés? Ad mḥun l'histoire du club. D acu d-yewwin la Cosider ɣur-neɣ? Mais muqel, muqel. Semḥ-iyi kan. C'est mon avis. Cosider, ma yella bac akken ad ɛawnen, parce que le club algérien, ils doivent être aidés, Allah ibarek. Mais c'est pour que la JSK disparaisse dans une entreprise de travaux publics, je sais pas quoi. Je ne comprends pas qu'est-ce que c'est que ça. C'est pas normal. Je ne sais pas ce qu'ils veulent. Il faut qu'ils nous expliquent, les chevaux, qu'est-ce qu'il y a derrière leur tête. Eh ben, tanemmirt. Oui, ok. Sinon, le ministère de la Jeunesse et des Sports, l'État algérien, s'il veut aider les clubs acquis, il n'a qu'à, c'est le ministère directement qui doit leur donner, par exemple, à chacun 10 milliards par an, je sais pas, il n'a qu'à calculer, et point à la ligne. Mačči yiwen ad s-yefk Sonatrach, wayeḍ ad s-yefk une petite entreprise de rien du tout. Je ne comprends pas tout ce jeu-là, où il mène, acu d lmeɛna-s. Donc, je n'ai pas, Mohamed, je ne peux pas apprécier comme il se doit l'affaire, on ne connaît pas qu'est-ce qu'il y a derrière ça. D'accord, ay Arezqi. Merci beaucoup, Médical. On va, eh oui, fehmeɣ-k, on va attendre la suite des événements, ad nẓer amek ara d-yili. Voilà. Tout à fait. Wagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik ay Arezqi. Ṣaḥa, slama. Anwi i d-yessawalen? Anwi i d-yessawalen? Lɛeslama-k. Oui, allô, Dda Muḥ. Allô, c'est Fouad de Lyon. Aniwa? Fouad de Lyon. Fouad, lɛeslama-k a Fouad. Ça va? Voilà. Tu vas bien? Ça va, labas. Ça va, très, très bien, ça va, alhamdoulilah. Eh ben, ça va. Je voulais juste, oui, oui, merci, intervenir. Oui, oui. Le sujet qui est sincèrement ce qui me préoccupe le plus. Oui. La sortie de l'État qui veut, comment dire, prendre en charge les, qui n'est, franchement, je ne pense pas que ce soit une, aller prendre le club à 100% et le contrôler à 100%, je pense pas que ça soit une très bonne solution. Oui, hein, c'est négatif. Peut-être le sponsoriser, l'aider, d'accord, mais je crois que le JSK, il faut que toujours. Oui. Parce que akken wala que déjà, il essaie quand même. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ, compétent. Ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, a Fouad, ha? Ah oui, d'accord. Ok, tetteffeɣ ara mliḥ. Ur d-yetteffeɣ ara mliḥ, ilaq ad tɛeggḍeḍ ciṭuḥ. Ah, d'accord. Oui, oui, ok. Voilà, donc je ne sais pas est-ce que c'est une bonne idée parce que je préfère JSK la liberté-ines, l'autonomie-ines que d'être, يعني, géré par l'État, sachant que deg tmurt-nneɣ neẓra à peu près le sport il est géré par, يعني, le sport en général déjà, il est géré par l'État déjà. Oui. C'est un peu politique, donc moi je pense pas que ça soit une bonne chose vraiment que la JSK sera prise à 100% par l'État. Voilà, c'est comme si on a vendu la JSK pour moi. D'accord. Voilà, donc je pense que en tant que sponsor, sponsoriser, aider les clubs. Je pense c'est une bonne idée en fait. Oui. Mais les prendre à 100 %, c'est-à-dire, sincèrement, je pense pas que ce soit une bonne chose. C'est-à-dire, si on désigne une société qui va être sponsor principal, il va peut-être entrer dans le capital du club, c'est mauvais. C'est-à-dire, il vaut mieux laisser les gestionnaires du club chercher eux-mêmes le financement nécessaire et être indépendants en quelque sorte. C'est ça. Ah, bien sûr, bien sûr, JSK, justement, l'équipe actuelle, ils travaillent dans ce sens-là. Ils travaillent dans ce sens-là, ils sont en train de préparer déjà leur projet doucement. Le but par la suite, c'est que JSK, elle va être autonome, elle sera, ses revenus, elle va être vraiment à l'abri, en fait, du besoin financier. Par la suite, elle va sortir de joueurs, elle sera peut-être un centre commercial, elle sera des hôtels, elle va faire en sorte qu'elle soit, يعني, à l'abri de, elle va s'autofinancer. Oui, oui. Moi, je pense que sincèrement, l'État, peut-être, il va payer les salariés, il va payer les joueurs, mais est-ce qu'il va ramener vraiment des idées ? Est-ce que vraiment il a le club ? Moi, je pense que on peut pas remplacer, actuellement, ce qu'il fait à peu près avec son amour du club, et cetera, son hargne, l'envie de réussir, je pense pas que l'État peut remplacer ça. Ils vont nommer, c'est-à-dire en quelque sorte, ils vont nommer quelqu'un, et on va, ce quelqu'un, il va برك gérer à sa manière, voilà. Exactement. Et ça, je trouve pas que c'est une bonne idée, parce que peut-être avec peu de moyens et beaucoup de volonté, je pense qu'on peut faire beaucoup de choses. Oui. Mais là, par contre, avec beaucoup de moyens, si on la gère comme on veut, comme ça, sans aucune envie, sans aucun amour du club, je pense pas qu'on ira plus loin. Et justement, je pense que l'âme de la JSK, l'âme, il réside dans son identité, dans son, enfin, bon, pour moi, c'est plus qu'un club. Là, je pense qu'il est géré par l'État, avec des équipes comme ça. J'ai peur que ça devienne un club banal. Alors que le JSK, c'est pas un club, c'est plus qu'un club. Absolument. Il représente une région, il représente notre identité. Même avec peu de moyens, voilà, on est les enfants de la JSK. Voilà, d win yiwen, en tant que salarié, en tant que manager, il va gérer comme il faut, voilà. C'est-à-dire un bureaucrate à la tête de la JSK, en quelque sorte. Exactement. Quand tu vas en Algérie, tu vois, les sociétés de l'État, comme l'ENTV par exemple, là, comme tu vois un peu tout ça, sincèrement, ça ne donne pas envie que la JSK devient un peu une société de l'État. Voilà, voilà. Sincèrement, ça ne donne pas envie. C'est vrai, c'est inquiétant. Voilà. Après, c'est mon regard personnel. Bon, après, bien sûr, mais je pense en tant que sponsor, aider le club, c'est avec plaisir. Mais voilà, mais là, le prendre à 100 % et tout, ça devient quelque chose qui appartient à l'État. Sincèrement, يعني, je pense qu'on va perdre l'âme de la JSK. Voilà. Absolument. Et mais là, c'est des sponsors, c'est des sponsors برك, c'est-à-dire ils vont aider. Ah, mais des sponsors, c'est avec plaisir. Mais là, c'est des sponsors. C'est-à-dire, mais l'inquiétude, ticki, par exemple, elles vont se mettre à, c'est-à-dire, ils vont s'introduire dans la gestion, c'est-à-dire dans la direction, voilà, dans les décisions du club, dinna, c'est un problème. Voilà, donc là, pour moi, c'est un problème. Ouais. Pour moi, enfin, franchement, personnellement, moi, je suis pas un spécialiste en la matière. J'espère peut-être l'une des personnes, j'espère que même les dirigeants de la JSK, là, surtout les enfants de la JSK, tous les joueurs, et cetera, il faut qu'ils soient tous d'accord, c'est eux qui vont décider, en fait. Nitni ẓran, nitni, am Ɛibud, par exemple, c'est des gens, c'est des enfants de la JSK, c'est eux qui doivent bien réfléchir et décider de. Oui, d'accord. Parce qu'on peut pas la donner comme ça, la donner comme ça gratuitement, comme ça. Une âme, une identité, un club, moi, j'ai peur qu'on perde tout ça. La vend, pour moi, un mec, tu la vends. C'est comme si on l'achète, on l'achète. C'est fini. Après, tu peux plus le parler là. Tu peux plus. Voilà. En plus, on a vu, en plus, un exemple, on a vu le Mouloudia, par exemple, Mouloudia d'Alger, par exemple, actuellement. Qu'est-ce qu'ils ont fait Sonatrach avec le Mouloudia d'Alger ? Qu'est-ce qu'ils ont fait réellement ? Oui, oui. Ils ont financé, ils se sont mêlés quand même dans la gestion parce qu'ils ont nommé quand même le directeur général, le président, ils nomment, ils dégomment Sonatrach, hein. Oui, voilà, donc voilà, c'est Sonatrach carrément qui gère le, C'est Sonatrach qui gère. Par délégation, par délégation, elle nomme quelqu'un et... Par délégation. Voilà. Allez. Voilà. Donc, moi, je préfère, sincèrement, je préfère le mode actuel, il est pas mal. Ouais, ouais. Bientôt, إن شاء الله, au stade. Déjà, avec l'apport des supporters, déjà, je pense que ça va être pas mal. En plus, les sponsors, ils vont venir. Et puis, surtout si elle va dans la politique de construire, par exemple, je sais pas moi, des centres commerciaux, là, s'investir, باش تولي à l'abri du besoin financier. Ouais. Et voilà, je pense que ça, c'est très bien. Ouais. Voilà, je préfère, moi, personnellement, comme ça que, comment dire, que... Yekteb-aɣ-d yiwen le Top Chat, yenna-d: je suis d'accord avec toi. La JSK d tafunast igujilen, ur tettnuz ur trehhen. C'est ça. Neɣ xaṭi? Allô? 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 Ɛni truḥ la connexion, Fouad? Fouad? Oui, oui, allô, allô. Oui, oui, c'est bon. Oui, oui, allô, oui. Yella un profil dinna, le Top Chat, yekteb-d, il chatte en direct, yenna-d, qqaren-as JSK Jumbo Jet. Je suis d'accord avec mon frère, c'est-à-dire keččini, la JSK d tafunast igujilen, ur tettnuz ur trehhen. Voilà. Exactement, exactement. Ah oui, mais c'est ça, hein. C'est... Voilà. La JSK, moi, je pense qu'il faut pas la vendre. Là, il faut pas. Guinness, pour moi, c'est comme si on l'a vendu. Ouais, ouais. Ils viennent en tant que sponsor, ils sont les bienvenus. Oui. Mais là, ils viennent l'acheter carrément. Ouais, ouais. Ça, je pense pas que ça soit une bonne idée. Déjà, non. Je pense pas que ça soit une bonne idée. Voilà. Eh ben, très bien. Merci, merci. D acu i tettwaliḍ le match uzekka contre le CRB? Allô? Oui, allô. Nniɣ-ak le match uzekka contre le CRB, amek i tettwaliḍ? Oui, je pense que c'est un... Allô? L'avantage, il sera demain. Allô, oui. Oui, oui. Voilà, je pense que l'avantage, il sera demain, c'est qu'on va jouer devant notre public. Oui. Donc, j'appelle tous les supporters de la JSK de descendre en force et de supporter la JSK. Oui. Très bien. Voilà. Bonsoir à Damoua. Merci, Fouad. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, merci à tous les supporters de la JSK. Merci bien. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik a Fouad. Bonne nuit. Saḥa, à toi de même, Fouad. Saḥa, merci beaucoup. Merci. Au revoir. Slama. Slama. Fouad di Lyon, voilà, tanemmirt-ik i Fouad, d'autant plus, c'est notre ami, il nous a aidé, il nous a fait un don pour nous permettre d'avancer. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, i Fouad, merci pour ta générosité. Dɣa ad d-iniɣ kan, iḍelli diɣen, il y a un ami, Azul, azul, azul. Azul a Dda Muḥend. Ala slama i Caɛban nniḍen. Neɣ xaṭi? Non, d Rabaḥ, d Rabaḥ. Ah, ya, ttkonfundiɣ-k dayem. Rabaḥ avec Caɛban nniḍen. Balak la voix kif kif. Voilà. Non, ttwaliɣ ma walaɣ dihin, yetteffeɣ-d kra, qqareɣ-as waqila Caɛban nniḍen. Maɛlic, lɛeslama-k a Rabaḥ. D Rabaḥ di Paris. Bala, lɛeslama-k. Ça va? Mais ça va, lḥemdullah, akken yebɣa Rebbi. Eh ben, lɛeslama-k, amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ keččini, ass-akini, ɣef wayen i t-id-newwi? Bon, ɣef lmatch n wazekka, ncallah ad nerbeḥ, ad nerbeḥ les trois points, ncallah ad teqqim Tizi Wezzu avec un petit score, 1-0 dans le jeu. Oui. C'est pas un match facile, l'équipe n CRB, c'est une équipe coriace, yeɛni, ṣṣeḥḥa, mais nekkni, c'est avec la volonté, les joueurs, ncallah. Ncallah, ncallah ad terbeḥ. Wayen akka qqaren, les sociétés pour les clubs, yex mačči ala JSK, akk les clubs, meɛna, ils sont pas corrects. Ma d-tiniḍ, ils ont choisi les bons, les grandes sociétés, les clubs ḥwaǧen nitni. Les autres clubs, ad sen-mudden, kien tfellaḥt, tagi, postitaire, tagi. Yeɛni, semmeḥ-iyi ɣef wawal-agi i k-d-nniɣ akka, lameɛna ccif ad s-mudden i l'équipe, ad s-mudden Sonatrak. Absolument. Ayɣer? Parce que Cclef tekka. Oui, oui. Tesɛa tuyat, tesɛa tuyat. Oui. Ah oui. Txuṣṣ cwiya la connexion, hein? Ur ẓriɣ ma ɣur-k neɣ ɣur-neɣ. Ɣur-i, ɣur-i. Ar ɣur-k. Très bien. l'USMA seg zik Sonelgaz. Oui. Tura, nniɣ-ak, ils sont pas corrects. Bah, normalement, kul s-nihwi, Sonatrak, ad s-tfuk zik. Mais qqaren zeɛma le droit, ur ẓri ara. Normalement, sɛan le droit, parce qu'ils n'ont pas zik. Oui. Égal. Oui, oui. Et tura neẓra, là, tura considéré, ɛla kulli ḥal, l'année passée, tella comme un sponsor. Oui. Yeɛni, le directeur-nnes, yeɛni, iḥemmel JSK, yeɛni, mačči ad d-inin zeɛma, yeɛni, llan comme des sponsors n la JSK, donc, tugad ara zeɛma ad d-inin ad xedmen l'ingérence. Balak ils vont faire un projet ensemble, i yemma. Oui. Mellal d acu yettḥewwis, bien financier. Je pense bien. Voilà. De toute façon, il a bonne chose. Même si c'est une société, wala ulac maḍi. Absolument. Absolument. Ad wala k-yennan, JSK zik asmi semman Kawkabi. Semman-as Rapide, Rapide Kawkabi, c'est-à-dire Kawakib. Oui, oui. Voilà. Absolument. Tura acu d-nniɣ, tura azekka, ncallah, ad nerǧu, balak ad tili bonne victoire. Ad d-truḥeḍ? Neɣ ad twaliḍ i tilivizyu? Wala d axeddam akka, Dda Muḥ, ur ttwaliɣ ara. Ah oui, hein. Awa, d axeddam. Eh ben. Xeddmeɣ seg 4 ma 10 deg yiḍ. Ah, bah, twala. Ah, ad k-iɛin Rebbi. Ad k-iɛin Rebbi. Ma ad waliɣ les scores, ad waliɣ les scores. Et voilà. De toute façon, nekkni, balak, wallah, ma ẓriɣ ma ad rzuɣ ar stade azekka neɣ xaṭi, wallah, ma ẓriɣ. Parce que l'expérience la dernière fois, elle m'a dégoûté cwiya. Voilà. L'accès à le stade. Ǧǧiɣ-ak lehna, Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Merci beaucoup, Rabaḥ. Voilà, tanemmirt-ik. Merci. Allez, bonne nuit. Bonne nuit. Donc, bonne nuit, Rabaḥ, i ɣ-d-isawlen di Lpari. Anwi d-isawalen? Azul, azul. Azul, lɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Waqila Mexluf. Awa xaṭi, Yusef si Fransa. Yusef, semmeḥ-iyi a Yusef, ur k-in-ɛqileɣ ara. Lɛeslama-k a Yusef, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečč, ça va? Ça va, aql-aɣ, aql-aɣ. Amek? Ṣṣeḥḥa, ça va. Ça va, lḥemdullah, i kečči? Ça va, labas, lḥemdullah, aql-i duri ceɛreɣ, ruḥeɣ ɣer YouTube. Ara lmicya-agi, atan, nniɣ-as ḥbes tura, nsawel ass-agi. Ansa d-tessawaleḍ, ansa d-tessawaleḍ i Fransa? Ssawaleɣ-d si Paris. I Paris, ouais, très bien, lɛeslama-k. Oui. Ssnen-k. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Atan, d-tiniḍ. Ha? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Allô? Nniɣ-ak, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Atan, acu ara d-iniɣ tura, la mission-agi tura, nniɣ-ak, kan xeẓreɣ akka sur YouTube. Oui, oui. Apparemment, fehmeɣ belli f les sociétés akk ara fken akk, ara yesponsorizin akk les clubs. Oui, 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 oui. Après, akken i fehmeɣ, nekkini tura, ma d sponsor, après, ad nehder ɣef JSK, ad nehder kan ɣef wayla-nneɣ. Oui, oui. Tura ma d sponsor ara s-id-fken, yelha. Sponsor am les sponsors akk nniḍen. Oui, oui. D'accord. Ma tefka ara s-tefkeḍ i yiwen, ad tt-yaɣ, neɣ ad tt-tezzenzeḍ, neɣ akken yuɛer lḥal, axaṭer akken d-nenna akken, JSK, mačči JSK kan ubalu, JSK l'identité, JSK, JSK ḥaǧa meqqret. Oui, oui, oui. Après, ma tuɣal, ma ttuzenz ara tzenz. Après, si ad ibeddi kullec. Oui, oui. Mi ara k-yaɣ yiwen lḥaǧa, après, tuɣal tezzi akken i s-yeɛǧeb. Oui, oui. Ar zdat, après, yezmer ad s-beddin la couleur, la couleur n le club, la couleur la tenue, ur teẓriḍ, lḥaǧ Guinness, ur teẓriḍ amek, parce que ttaɣen, isway d ayla-nsen. Oui, oui. Ayagi, nekk, à mon avis, lɛeqliya-inu, nekkini, xaṭi, lbiɛ, xaṭi, JSK ur tettnuz ara. Oui. Ur tettnuz, ur trehhen. JSK ur tettnuz, ur trehhen. JSK teqqim d JSK, ad sponsor. Ad yesponsorizi akken iḥun yecɣel ad yeddu, akken iḥun sponsor ad yeddu, mreḥba. Oui. Ad yili d sponsor, ur ikeččem ara ɣer les détails administratifs, neɣ staff, neɣ amek ara yettyeḥ, amek ara ibeddel, xaṭi. Oui. Ad d-yefk, ad yesponsor, ad d-yefk adrim, ad tili lemḥasba, après, amek iḥun yecɣel, akken iwata lḥal. Absolument. Ma ad tt-yaɣ yiwen, ur neqbil ara, parce que s wazekka ad tt-kksen. Oui, oui. Après tura, anɛam a Dda Muḥ? Oui, oui, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Après tura, mi d-sliɣ akka leḥqeɣ dagi, aqcic-agi d-isawal akka aneggaru, c'est-à-dire, les sociétés i yefkan akka, sliɣ-as yenna-yak am Cclef, fkan-as Sonatrach. Twalaḍ déjà, tagi tamurt-nneɣ déjà, amek, Sonatrach, Sonatrach-agi d Lezzayer, nettekk akk deg-s. Oui, oui. Normalement, ufan Rebbi, Sonatrach ad tesɛu akk les clubs algériens. Yeswa da, mi d-yeswa, ad tesɛu cwiya pourcentage, ur yeɛdi ara pourcentage, mais ad tesɛu akk pourcentage, ad ten-tettɛawan kamel. Oui, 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 d awal lɛali. Anɛam? D awal lɛali, oui, oui, absolument. Parce que Sonatrach-agi d Lezzayer kamel, ad d-nini, par exemple, tagi leɛben i ukessar, ad sen-ttaken budget d amecṭuḥ, tagi llan sufella, ama d première division, ad iɛeddi le budget, parce que Sonatrach-agi d Lezzayer, d tamurt-nneɣ, mačči yiwen n club kan. D awal lɛali. Fkan-as i Cclef. Ayen ad s-tefkeḍ i Cclef? Ayen ur tettakeḍ ara i JSK, ayen ur tettakeḍ ara, ẓriɣ ara nekkini, i les clubs akk nniḍen, ad sen-tefkeḍ le pourcentage. Sonatrach-agi ad tettɛawan akk les clubs algériens parce que d idrimen i iǧehden deg-s. Oui. Mačči fkan-as i Cclef. Akken i s-tt-, akken uqcic-agi aneggaru-agi, yesɛa lḥeqq uqcic-agi, parce que Cclef Medwar, voilà, voilà, ẓriɣ qsiṭ amek i tella, alors fkan-as i Cclef. Xaṭi. Oui. Mačči akka, mais laisse tomber, akka i tamurt-nneɣ, kul l'essentiel, ad nexẓer ayen i ɣ-yeɛnan, d JSK, JSK, kif kif akken winna, JSK ur tettnuz ara, ad teqqim d JSK. Ma d sponsor, merḥba yes, ma mačči d sponsor, win ara tt-yaɣen, amek akken akken yeswa, akken aql-i ḥerraɣ, ttuɣeɣ-tt s idrimen, ad s-xedmeɣ akken yeɛjeb, tinna ur nqebbel ara. Tinna ala, absolument, d awal lɛali. Ha, tura acu ad d-iniɣ nekkini? Tanemmirt-ik. Ma f lmatch-agi n wazekka, ncallah. Lmatch, nekkni nettmenni ad terbeḥ JSK, xas akka lmatch ad yili yuɛer cwiya, parce que CRB aseggas-agi, déjà, i yindi, i yindi CRB, xedmen un bon travail, une bonne année. Même aseggas-agi, atan commencé avec un bon démarrage, l'entraîneur-nsen yelha. Ad ɣ-yaɛer ciṭuḥ lmatch, mais avec les supporters, ncallah, qqaren akk le stade, ncallah ad nerbeḥ, axi ma, essentiel ad nawi 3 points. Absolument. D awal lɛali. Dagi, ncallah. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup, Youssef. Akka, ṣaḥa, fi laman a Dda Muḥ. Aya, beslama. Bonne nuit. Fi laman. Merci. Tanemmirt. Yusef di Lpari d-isawlen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid dakini. Ah, twala. Ah, twala. Ah, lɛeslama-k, lɛeslama-k a Si Mexluf. Lɛeslama, mselxir a Dda Muḥend. Ça va, awa, sfuḥeɣ-k ass-agi. Uqbel ad tessiwleḍ, nniɣ-as waqila d Mexluf, wagi. Wallah, ça va, ad iseqsi Rebbi fell-ak lxir a Dda Muḥend, yerḥem waldik. Lɛeslama-k, ça va? Labas, wallah, labas a Dda Muḥend, akken yebɣa Rebbi, i kenwi akk dinna, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. I uzɣal-nni ḍelqawen ciṭuḥ, neɣ toujours? La, atan azɣal yugi ad aɣ-iserreḥ, wallah, yugi ad aɣ-iserreḥ. Ah, dayen, wallah, dayen. Ittezzi, ittezzi, ṣṣbeḥ akka d-nekker, ad d-naf, ça va, tella cwiya, tebbuḥra lḥal kra, umbeɛd ad tebdu kan 10 d asawen, ya Laṭif. C'est vraiment, umbeɛd avec l'humidité, ncercur akk d tidi, wallah, ma d lḥala, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Voilà. Oui, dayen, c'est le réchauffement akka partout, là, la ttsuɣun akk, il faut sauver la planète. Ah oui, wallah, ar ilaq, ilaq ad ḥerken, mulac wallah, ar, mulac ad nkuffer, akkagi tura, c'est ça, hein? Partout, là, partout, Dda Muḥend, partout, donc l'être humain, il doit ilaq ad yaki. Absolument. Ilaq ad organizin iman-nsen imdanen au niveau planétaire, hein, bac ad qeɛden tamsalt-akini. Sinon, c'est catastrophique. Exactement. D yir tamɛict, akkagi, lḥamu, ayennat, yernu ur tfehhmeḍ ara akk, tiswiɛin d asemmiḍ ciṭuḥ, umbeɛd ad d-yuɣal lḥamu d aqerḥan mliḥ, iṭij yekkat ar uqerruy, mais c'est incroyable. D acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Wala iseggasen nniḍen, xaṭi, mačči akka, mais aseggas-agi, c'est pire, c'est le pire de tous. Voilà. Nniɣ-ak ṣubbeɣ, nruḥ le mois de juillet-nni, wala ad ṭṭfeɣ di Tizi Uzzu ad suicidiɣ. Ah, oui. Wala ma tzemreḍ ad teffɣeḍ akk, teẓriḍ, la clim ur tḥegga ara. Wala ad teɛyuḍ. Iwa, ad txedmeḍ akka. Akka, ad neṣber i Rebbi, u xlaṣ, hadi hiya. Ah, subḥanu, subḥanu, kulci yezmer-as. Voilà. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini f les sujets-agi i d-nhedder? C'est Rebbi plus ayen akka. Par rapport les sociétés-agi bɣan ad d-rren. Oui, oui. Donc, nekkini bɣiɣ kan ad d-fkeɣ ṛṛay par rapport à les sociétés-agi. D'abord, à part Sonatrach akked Sonelgaz, sont toutes déficitaires a Dda Muḥend. Oui. Sɛant akk les problèmes. Ẓriɣ, aucune société, yakk les sociétés algériennes sont déficitaires, ur zmirent ara même pas iman-nsent. Absolument. Donc, tis snat, tura ma tella la bonne foi, ma ruḥent-d pour, genre sponsorisé, ad ruḥent pour un projet, par exemple, amedya, le centre-agi JSK, kinin, voilà, on le prend en charge, ad fken, par exemple, je sais pas moi, je trouve que d ayen yelhan. Mais lukan ad aɣen, ils vont s'accaparer, am akken xedmen i Lmuludya, awi-d wagi, kkes wagi, donc neẓra ur ten-tefra ara yakk, twalaḍ la corruption, elle a battu le record di tmurt-nneɣ. Absolument. Donc, ečč, awi-d wa, donc, je pense que c'est une diversion, c'est juste politique, donc, awufan, ur ẓriɣ ara ma ilaq ad t-id-iniɣ a Dda Muḥend, atan, dans 15 jours, non, mais dans 20 jours, ad telɛeb l'équipe nationale di France, ur nesɛi ara même pas un stade adéquat, i s ad nawi ad nelɛeb un match amical. Absolument. C'est une honte en 2019. Voilà, c'est vrai. Là, mais quand même, atan rattrapé cwiya, hein. Icba-yi-d Rebbi, awufan, comment on appelle ça, ad bnun d'abord les infrastructures, ad xedmen les stades. Absolument. N 12, wallah lɛaḍim, ayen at comment l'équipe nationale, iḍelli, lukan ad twaliḍ ce qui se passe di Facebook, rran-aɣ taḍsa, ayen at Imerrukiyen. Ah, bien sûr, bien sûr. Toi, même, moi, je trouve que, Dda Muḥend, d wagi d ṛṛay-iw kan. Daɣen, c'est des projets farfelus. Ad t-id-inin dans 6 mois ad yemmet. Ad d-ilal ad yemmet. Donc, voilà, d ayen zemreɣ ad d-iniɣ par rapport le sujet-agi. Ma d lmatch-nni i d-iteddun CRB, c'est vrai, ma twaliḍ atmaten-nneɣ ad d-qqaren, CRB, c'est une bonne équipe. Waqila tettum ula d JSK, c'est une très bonne équipe. Absolument. Oui, oui. Hein? Oui, oui. Donc, JSK, icba-yi Rebbi ur ilaq ara, surtout aseggas-a tuɣal-d, twalaḍ, bdan les automatismes, twalaḍ, comment on appelle ça, la progression. Ur ẓriɣ ara ma tecfiḍ amek ayen d-nniɣ di tedwilin-nni iɛeddan, nesɛa vraiment un entraîneur minutieux, a Dda Muḥend, hein? Oui, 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 oui. C'est-à-dire, avant de jouer le match, il aime bien le jeu. D'ailleurs, c'est ce qui a fait la qualification, le Merrikh, c'est ce qui a fait la victoire, le Conakry. Absolument. Donc, nekkini devant nos supporters, il y en a avec le, c'est quand même 50 % de l'équipe-nsen. Oui. Donc, nekkini, je suis très optimiste, belli azekka ad nerbeḥ di Tizi Uzzu. Inchallah, inchallah. Je suis très optimiste. D ayen zemreɣ ad d-iniɣ, a Dda Muḥend, akked daɣen nebɣa kan ad d-rnuɣ awal-agi, comment on appelle ça, le dessert. Ɣas iruḥ-d Considère, ɣas iruḥ-d, la JSK, elle est entre les bonnes mains, nesɛa Jeddi Mellal, ur ttagadet. Absolument. Elle est entre les bonnes mains, il va la défendre corps et âme. Inchallah, inchallah, oui, on le souhaite. Voilà. Donc, voilà, d acu ara k-d-iniɣ a Dda Muḥend, vive JSK, inchallah azekka nerbeḥ. Et vive Dda Muḥend, à la prochaine, inchallah. Ṣaḥa, merci beaucoup. Ɛeslama-k. Voilà. Tanemmirt-ik. Ǧǧiɣ-ak lehna. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tsawleḍ. Voilà. Ça me fait plaisir. Au revoir, Dda Muḥend. Voilà, au plaisir. Aya. Cma-d Rebbi Naṣer, sya ad aɣ-d-yessiwel, ẓriɣ ma zemreɣ ad k-id-sɛeddiɣ a Naṣer, si j'arrive à trouver ayennat. Yezwar-d, a win d-yezwaren. Azul, umbeɛd ad k-in-ssiwleɣ a Naṣer. Allô? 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 Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Azul, azul. Azul, aniwa? Azul. Anwa? Allô. Allô, oui. Lɛeslama. Yaqiw. Yaqiw. Bon, surfeɣ a Rabaḥ. Lɛebad, ya Laṭif. Voilà. Naṣer waqila, sya d-yessiwel. Ufiɣ-d sya d-yessiwel. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, ça va? Ufiɣ-d sya ad d-tessiwleḍ waqila. Voilà. Azul a Dda Muḥ, mselxir. Mselxir, lɛeslama-k, ça va? Ça va, lḥemdullah, akken. Lḥemdullah. Amek akkit? Yallah, ça va. Eh ben, très bien. Voilà. Allah yesselmek. Ah ben. Azul akk imsefliden i d-isellen i tedwilt-agi. Merci, merci. Ṣaḥa. Atan, ass-agi walaɣ a Dda Muḥ, sujet, sponsor, enfin, les sociétés-agi yebɣan ad awin les clubs-agi waqil. Oui, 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 oui. Tura a Dda Muḥ, acu ara k-iniɣ, yeɛni, wellah, tesɛa snat leḥwayeǧ. Tura, lukan ma yella les actions ara ma d les actions ara taɣ, ad tiwɛir i la JSK mliḥ, ad d-xelqen kra n iɣeblan, des problèmes, après nekkni, enfin, ur nezmir ara ad nehder, parce que ad tuɣal lḥaǧa ar ddula, nettat ara yeddisidin, nettat ara akken tebɣa nettat. Maca am akken i bɣan Leqbayel ad tili la JSK yemken. Oui. Tura ma yella pour, ad nini sponsor, nekkni sponsor, neḥwaǧ ara des sponsors, ma yella le sponsoring-agi, ad ruḥen ad bnin le centre de formation, le centre commercial, ad t-id-xedmen au nom de la JSK. Oui. En même temps, la JSK ad tali ṣṣuba. Oui. Ad ternu diɣen lkapital-ines ad yimɣur. Oui. Ma d irgazen, nekkni nesɛa irgazen. Oui. Ad ruḥen ad walin les clubs-nni qui sont en difficulté, neɣ faillite, neɣ, ad ruḥen ad sponsorin, parce que mi ara twaliḍ akken-ik, ixeddmen ara l'égalité a Dda Muḥ, yeɛni mi ara fken les sociétés i les clubs-agi. Oui, oui. Banen llan quatre, cinq clubs. Ad awin akk widak-nni lɛali, ma bɣiḍ ad k-ten-id-sitiɣ. Oui, oui. Mouloudia, ad s-fken Naftal, oui, l'USMA, ad s-fken la Sonelgaz, oui, l'MCO, ad s-fken, kima nniɣ, Mouloudia, ad s-fken Sonatrach, oui, l'MCO, ad s-fken Naftal, Qsenṭina attan tesɛa Madar, attan i lpitrul. Ma nekkni ad ɣ-id-ḍeqqren société yesɛan snat tkarin siman, i wakken ccher ad yili ccher ulaḥed. Vaut mieux aql-aɣ nekkni nesɛa ara problème, iṣurdiyen, izwaren-aɣ i d-yettruḥun ar la JSK. Ẓran les salaires i ttawin, yesɛa les joueurs 300 millions. Tura ma bɣan ad ɛiwnen la JSK, ad xedmen, ad beggsen iman-nsen, ad ttwejden stade-agi, ad rnun, ad xedmen un centre de formation, neɣ un petit centre akkagi, lukan les jeunes, les petits jeunes, les petits oiseaux, ad ttafen anda ara ttentraîniyen, xeddmen ara la chaîne 1er novembre, wa ad yawi ccuka, wa ad yawi akarri, wa, alors, nekkini akka i ttwaliɣ. Oui. Kullec dagi. Parce que llan les clubs, ils sont faillite, ad ruḥen, les sociétés-agi-inek, nutni ixeddamen-nsen, zemreɣ ad k-id-iniɣ waqil ur ttwaxellṣen ara. Ad d-asen ad tḥettem fell-asen ddewla, ad teṭṭfem les clubs, après amek, ma ṭṭfen, après amek. C'est vrai. Mumkin ad d-iɣli waḥed ɛamayen neɣ 3 snin. Bah oui. Les DG iḥemmlen la JSK, neɣ asmi ara t-beddlen, ikreh JSK, neɣ iḥemmel Muludya, neɣ iḥemmel lḥaǧa, ad yuɣal ad ixeddem akken yebɣa. Alors nekkni nebɣa d arraw n tmurt, yeɛni ma d-iniɣ d arraw n tmurt, ad yili d aqbayli i iḥemmlen la JSK, netta ara tt-iṭṭfen. Mačči ad d-nawi kan akka sya u sya, ad ixdem akken yebɣa. Ma d les joueurs, nekkni yesɛa ara les joueurs n 300 millions. Yesɛa ara les joueurs n 300. Nekkni lemxeyyer deg-neɣ waqil yesɛa 170. 170. Absolument. Balak kini, je dis n'importe quoi, mais kini yettwaliɣ. Lemxeyyer balak yesɛa 170 neɣ 150. Oui, oui. Je pense pas que nesɛa les joueurs i dépasser 170. Alors, ce qui fait, tura ma bɣan ad ɣ-ɛiwnen, ad ɣ-id-xedmen centre de formation neɣ, amek s-qqaren akken, un centre commercial, wakken la JSK ad tekcem iṣurdiyen, ma yella ad aɣen les actions, les actions neḥwaǧ ara. Nekkni nezmer s tura u Leqbayel, akken akk, kul yiwen ad iruḥ ad yaɣ quelques actions, ad iɛawen la JSK, neɣ ad nexdem lḥaǧa i la JSK, nekkni ad tt-isbedden, nekkni ara am akken i d-nnan akk aytmaten-nneɣ, le proverbe-nni, tafunast ibujilen ur tettnuzu ur tṛahen, d awal n lɛali. D aya kan ad d-iniɣ. Ma yella f lmatch, imi ad d-amuḥ uzekka, lmatch-agi-inek, il faut nerbeḥ nekkni. Yeɛni, si Rebbi d ṣṣeḥ, txedem-d un bon recrutement. Mais quand même, ula d nekkni, diɣen, on est l'un des clubs i d-nexdem, diɣen, nekkni, un bon recrutement. Aql-aɣ classé, enfin, ad neqqar ara par rapport à CRB neɣ Muludya, mais comme, parce que nutni, ils ont mis le paquet, maca nekkni nettxezzir des joueurs, yeɛni des jeunes, ad ilɛeb s lqewwa, s leḥrara, c'est un jeune, ad yawi un autre souffle, une autre motivation, je suis d'accord, mais normalement, aql-aɣ, on est bien casé, wakken ad nqabel CRB, ad tt-nerbeḥ, normalement, il y a pas de problème. Acu, ad nsers, ad nلعب mliḥ, ad nsers aballon lqaɛa, u parce que tikwal, à cause de 2 secondes ad d-amuḥ, ad k-iruḥ lbit. Alors, il faut qu'on profite de l'occasion, les 2 secondes, neɣ 3 secondes, il faut que tefkeḍ aballon. C'est pas la peine ad tsedduḍ, ad ternuḍ, ad tleḥḥuḍ s uballon. Twalaḍ yiwen yedimari, efk-as, ǧǧet ad iruḥ netta diɣen. Aballon, ncallah, normalement, ad nerbeḥ. Ncallah. Ḍemɛeɣ ad nerbeḥ, il faut que nerbeḥ. Akken la truḥ match nul, ya xuya, il faut que diɣen, il faut qu'on croit club-agi-nneɣ. Quand même, aql-aɣ netta d imezwura, nesɛa match retard diɣen. Mais acu, il faut que nerbeḥ. Mi d-qqareɣ akkagi, mačči zeɛma il faut que ad lâcher, neɣ il faut que nerbeḥ diɣen. Toujours, il faut que nerbeḥ. Ma newwi-d match nul, déjà, un accident de parcours. Mais l'essentiel, anɛam. C'est-à-dire, ça peut, yezmer ad d-yeḍru wayen mi qqaren un accident de parcours. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Il faut pas, yeɛni, ula nekkni, il faut que nexdem kullec, akk les précautions deg uqerray-nneɣ. Nezmer ad nexṣer, nezmer ad nerbeḥ, nezmer, acu, il faut que nekkni, xas ya xuya ma nexṣer, mais sken-iyi-d aqadum lɛali. Bɣiɣ, atan acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ. Ma d tsekneḍ aqadum lɛali, tleɛbeḍ, txedmeḍ des occasions, gar-awen, mačči une fois neɣ deux fois neɣ trois fois tmarkiḍ ara, maɛlic. Tura ma yella ad tkecmem, qqimen ad iddawar uballon di tlemmast, di tlemmast, di tlemmast, di tlemmast, di tlemmast. Lmatch akk serré, après ad markin un but. Mi ara d-tiniḍ, voilà, xedɛen-aɣ, non. Il faut que ula keččini ad txelqeḍ des occasions. Parce que ma txelqeḍ cinq occasions, tezmer yiwet neɣ sin ad tili daxel. Absolument. Akken i d-heddreɣ, ana diɣen ad nprofiti l'occasion, am Sɛiyud, c'est vrai, netta i yesselḥuyen tura CRB. On profite de l'occasion tant qu'il est pas là. Voilà, ṣṣeḥ netta am Muludya, wwin-d Djabou, yeɛni, wakken ad iselḥu l'équipe mliḥ, ad ufan iman-nsen netta d Djabou. Nutni CRB, ɛelliq ila viser Sɛiyud. C'est un meneur de jeu, netta iselḥun l'équipe. Ula nekkni nesɛa diɣen, nesɛa Ɛeddadi, iselḥu bien l'équipe, nesɛa milieu de terrain-nneɣ yelha diɣen, alors est-ce que, ncallah ad nerbeḥ, et puis voilà, d aya kan ad d-iniɣ akk annect-agi. Tanemmirt-ik, merci a Naṣer. Merci mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Ṣaḥ, beslama a Naṣer, merci. Naṣer di Luxembourg, daymen yettiki-d, yettak-aɣ-d tamuɣli lɛali igerrzen, s-nini tanemmirt-nnek, merci mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ad taweḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef wayen, ɣef le sujet n wass-agi-ni. Le CRB, atan yewweḍ-d, atan di Draɛ Ben Xedda, i l'hôtel Les Deux Palmiers, i d-yezgan di Draɛ Ben Xedda. Donc, wwḍen-d ad heggin iman-nsen i temlilit uzekka, il vaut mieux ad d-awḍen akkagi, parce que le voyage ṣṣbeḥit bac ad d-ruḥen, c'est un problème, donc ad d-awḍen, akka xedment akk les équipes tura, ttruḥun-d akkit ar Draɛ Ben Xedda, umbeɛd syin ad tkemmil ar Tizi Uzzu, ass n lmatch, bac ad d-ruḥen ad leɛben dagini. Donc, tanemmirt-nwen, wid i d-yekkan akkit, ma twalam dayen ulac d acu ara d-tawim, neḥbes tadwilt, neɣ ma tebɣam ad nesɛeddi kra n lmuziga, ma ulac wara d-yessiwlen, ur ẓriɣ ara, wid yebɣan ad d-ssiwlen, ssawlen-d. Donc, allô? Allô, allô? Allô? Ya rruḥ-iw. Voilà. Twalam lɛebd, llan lɛebd ur ttuṛebban ara, kecmen-aɣ-id, donc, d acu ara sen-nini. Voilà. Donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, meɛna uqbel ad nruḥ, ad nuqem, amek i s-qqaren, ad ken-ǧǧeɣ s kra n lmuziga, heggaɣ-d taɣect f Ṭaḥ Mduc sɣur Yidir Bellali. Nniɣ-as ma tebɣam ad tt-id-teslem, d lɛali-tt Yidir Bellali, Feṭṭa Ḥemduc, surfet-iyi, ad d-iniɣ, surfet-iyi, ad d-iniɣ taɣect n Feṭṭa Ḥemduc sɣur Yidir Bellali, attan ɣur-wen. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ṭṭef-in afus. Ttxil-k ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yekk uqerrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yekk uqerrus. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt ahat yenɣa, neɣ irwel-d si leḥbus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ar d ak-mleɣ. D acu i d ssebba umeḥrus, yessawel-iyi-d ɣur-s ffɣeɣ. Ziɣ-man kul tiɣmert tɛus, lexbar di taddart yeffeɣ. Ziɣ-man kul tiɣmert tɛus, lexbar di taddart yeffeɣ. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad azanzani. D acu ay d ssebba umeḥrus, hwiɣ-as nekk yehwa-yi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, ur ttagad ɣef umeḥrus. Ɣummeɣ yakk lǧerra-ines, zegreɣ-t i ẓẓerb ukermus. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad efk-iyi abernus. Ad ruḥeɣ ad ɛejleɣ tikli, ur d-ttaɛqalen ara lbus. Gedha-s tlelli n tayri, as-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha-s tlelli n tayri, ay yekkes lxiq umeḥrus. Gedha-s tlelli n tayri, as-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha-s tlelli n tayri, ay yekkes lxiq umeḥrus. Gedha-s tlelli n tayri, as-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha-s tlelli n tayri, ay yekkes lxiq umeḥrus. Teslem-d Yidir Bellali i taɣect-agi ḥlawen, imi isemma Feṭṭa Ḥemduc, yiwet n taɣect icebḥen s waṭas, ma terram ddehn-nwen, ma tsemma-s mliḥ, tḥekku-d yiwet n teqsiṭ n tayri, tecbeḥ mliḥ, taqsiṭ n zik, n zik, tura tbeddel, tbeddel ula d tayri tura. Voilà, Yidir Bellali d yiwet n taɣect icebḥen mliḥ. Nenna-yas, même ad d-nuɣal ar zdat, mazal ad d-nuɣal ar tuɣac-is, ama nebɣa ad tent-id-découvrim. Aṭas i t-yessnen, aṭas i iḥemmlen tuɣac-is, mais malheureusement, nebɣa ḥedd iberdan akka, ad ɣ-yexdem un gala dagi Tizi Uzzu, nebɣa ma ḥedd, tanemmirt, uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ad t-id-teɛreḍ akken d-teɛreḍ wiyiḍ. C'est un grand chanteur, malheureusement, ttettun-t chaque fois. Nebɣa ḥedd iberdan ad t-id-teɛreḍ, ama di Remḍan, ama deg wussan nniḍen. Yidir Bellali, d taɣect imi d-teslam Feṭṭa Ḥemduc. Tura ad d-nsel i yiwen unaẓur nniḍen i d-ndikuvri, ma tebɣam ad s-id-nsel, wakini d Rabeḥ Xaṭi, ula d netta ad s-id-nsel, Ad nsel i taɣect-agi-ines, yiwet n taɣect n Rabeḥ Xaṭi, ma tebɣam. Ad nsel yiwet di tuɣac-is, taɣect-agi ḥemmel-itt. Tanemmirt i Rabeḥ Xaṭi n At Ɛisi, d anaẓur yettɣennin, akka tettwalim, ccaɛbi, bien l'instrumentation magnifique. Siniɣ ttsellim fell-as, ttemlileɣ-t-id dakini, ladɣa ussan n wass n lǧemɛa, yettak-id ula d netta, ileḥḥu, yettak-id i tikliwin i d-yettilin dakini. Siniɣ tanemmirt-ik imi ad d-yefka l'album-ines bac ad d-nesɛeddi kra deg-s. Nehḍer-d fell-as déjà i la chaîne-nneɣ. Avec plaisir, c'est quelqu'un de sympathique diɣenni, très, le contact il est facile yid-s diɣenni. Am Yidir Bellali, d inaẓuren i nḥemmel s waṭas, imi surtout le sens de la communication-nsen, ɛla kulli ḥal mačči ḥaca nutni, llan wiyaḍ diɣenni, sɛan le sens de la communication, heddren leɛbad, toujours souriant. Tanemmirt-nwen, imi avec plaisir i ken-id-nettemlil. Acḥal akka Yidir ur t-id-mlaleɣ ara, ttsellimeɣ fell-as s waṭas. Voilà, ttsellimeɣ diɣenni ɣef Rabeḥ Xaṭi, ttiniɣ, ttmenniɣ-awen lxir d lehna, anda ma tellam, ansa tebɣum ad tɛeddim. Voilà, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, la caméra n lǧiha-w, ad ak-iniɣ, twalim le système D. C'est le système D. Bon, nxeddem akken nezmer, l'essentiel. Llan wid i d-yewwin dakini di Facebook, mačči Facebook, i chat akini en direct, llan wid i d-yewwin awal ɣef le projet akini, ma tebɣam kan ad awiɣ d acu d-wwin, walaɣ sin au moins wwin-d JS Kabylie 18, yenna-k je préfère le projet sportif et un enfant du club pour gérer la JSK et surtout garder notre liberté et l'âme de la JSK. Ma JSK Jumbo Jet, yenna-k le conseil d'administration doit refuser, d acu yenna-k, le comble, imahat l'actionnaire majoritaire, le CSA, imahat ad yeqbel ad cédin ayennat la majorité pour tkebbanit, le Cosider ma truḥ-d. Voilà, llan wid i d-yewwin awal nniḍen, voilà, ttwaliɣ dihin Myriam tewwi-d ɣef l'environnement, il faut planter des arbres, planter des arbres pour réduire la pollution de l'air et le réchauffement climatique. Tanemmirt-im a Myriam. Salima Maziɣ yenna-d comment parler de professionnalisme alors que c'est l'État qui finance les clubs. C'est vrai, c'est un peu, c'est une contradiction. Nabil Dahmani yenna-d si pour prendre du monopole sur la JSK, vive JSK Imellal et son encadrement. Dima netta yenna-k ɣef le projet-agi, yenna-k jamais ça n'apporte rien d'intérêt, si seulement politique pour un club, restez sur votre projet, considère rester comme sponsor seulement. Voilà, nekkini, i d Salim Amaziɣ yenna-d azul fell-awen, de toute façon, c'est une diversion de ce, et cetera. Bon, pour essayer d'amadouer les jeunes et les supporters, ne surtout pas tomber dans le piège. Tanemmirt. Voilà. Alain Wagram, yenna-k si vraiment des Kabyles, on donne chaque Kabyle en janvier 2020 1000 dinars chacun, les émigrés 100 euros, chiche. Yenna-k chiche, la JSK, mois de janvier, kul yiwen ad d-yefk 1000 dinars, les émigrés ad d-fken 100 euros, ah, 100 euros, c'est 20 000 dinars, hein. Voilà. Keččini ad tefkeḍ 100000, les émigrés msakit ad xellṣen 100 euros. Non, il faut équilibrer kif kif, mi d anda, mi d anda nniḍen. Yenna-k on parle pour rien, vive JSK, vive Mellal, et vive toi aussi, tanemmirt-ik a Alain, imi d-tenniḍ vive ula d nekkini, vive nekki, voilà. Voilà, Yenna-yak Murad Mennad, yenna: j'espère que Cosider va contribuer à la réalisation des infrastructures à la JSK, notamment le centre de formation de Oued Aïssi. C'est vrai, mazal ur yebdi ara le centre-agi. Donc, c'est dommage, ur yebdi ara, niqal iruḥ-d Mass Rebrab, taggara yeḍra-yas d ayen i s-yeḍran, c'est dommage. Qasi, Qasi yenna-yak: je ne sens pas ce projet sortir. D lweqt, d lweqt ad nɣelq la boutique. Yenna-yak: ces sociétés n'ont pas les mêmes moyens, les mêmes stratégies, ça va certainement avantager certaines équipes au détriment des autres. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam akk yid-neɣ. Azekka ara d-yili temlilit la JSK contre CRB. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-ilin des directs pendant la journée, ad wen-id-awiɣ des directs. U daɣen ad wen-id-awiɣ, amek i s-qqaren, imi ahat ad rzuɣ ad nwali lmatch. Ma ulac iɛekkiren, c'est bon. Ma llan iɛekkiren, ula i nexdem, désolé. Voilà, d aya i d azimreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Nekk ad xedmeɣ lmeǧhud-iw bac ad nruḥ ad wen-id-nawi le nécessaire, ama les supporters, ama d wiyaḍ, ama d terrain, ad nwali. Ma ulac, ma ur nessaweḍ ara, ad nuɣal ad nexdem direct akkagi, u ad nehder, ad d-nini ṛṛay-nneɣ. Ad ken-ǧǧeɣ s taɣect-agi n Yidir Bellali, nutni ttaḍsan, ma d nekk ttruɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ula m tluf yid-i yedda, ula m ncuf yis-i yegla. Qella umeṣruf rniɣ lexla, ulac lxuf, ulac lḥif. Am uzelluf yid-i teḍra, skud ireqq yettaḍra. Am uzelluf yid-i teḍra, skud ireqq yettaḍsa. Medden ttaḍsan, nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. A lukan i d-tezgir temɣer, temẓi ad as-teg leqrar, ad texdem ad s-tḥebber, ur as-tesserɣu ara lemrar. Imi ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as mṭɛam i d-nexṣer. Imi ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as mṭɛam i d-nexṣer. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. ɣur-s d inebgawen. Awa ifuṛes tagnit yezha, wa d-ttawi lewhi s wallen. Ami nemmut tefra ṛṛeḥba, nnejmaɛen iḍebbalen. Ami nemmut zzhu yekfa, ɣas ḍeggret-aɣ i wuccanen. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen.